Hey guys, ndicela ningandivi wrong niyenza ngojaja mntu wapha. But into lelo manje umuntu uyawuzathenga imoto afote phafuni ngigqiba post because kaloku kufuneka sithi congratulations you have arrived. Asike athi ufihla number plate because kaloku aba bantu afuna ivalidation yabo akabatrust. Abanye ngamagqwirha, abanye ngamasela bazawuthatha imoto yakhe. Hayi bafundini imoto le ithathwa kuwe uhamba ngayo ulibele kuxavela abantu be-internet abangenaxesha lakho. Kwale ke ngoxa ithathiwe le nonsense yequid yavezwa number plate because kaloku funeka share ukuze ifumaneke. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Nobe nifihlane ne-number plate mna nantsi yam ngoku yazini. Nangenye imini xa ubona apha endleleni iqhutywa sesinye isimenxe uzibuze naba mani uankile wenze njani. Ndilapha ePE i-roast Saturday guys, amatikiti eBlack Friday ayaphela. Andikwazi ke wena kusayiyekelela ubuso kwezi comments ume ngento sabawel uzawuphoswa simenxe ndini. I-merchandise ke eva apho ndikhoyo soloko ikhona. Abanye bazawuthenga, abanye bazawucela iselfie, abanye ke bazawucela inudes. But ke asikho lapho namhlanje guys.